petlele se nna ke nyakang gore se agele. So ke a leka ka mehla le ka matšatši ko re ge nka e aga clinic ya rumo tše tharo ke tlabe ke dirile se toro yaka e reng ke se dire ke tlabe ke dirile se e leng gore se tlo gola setšhaba sa gešo se tlo gola batho ba tla ba fola batho ba ba gabotse jwale tumo yaka e kgolo ke gore batho ba baso a re tlogeleng go go batjana batho ba baso a re tlogeleng mona o re ne le ona batho ba baso a re tlogeleng go hlwe re naganelana bobe a re tlogeleng go tlaisa bana ba sekolo o bona ya go tlaisa bana ba sekolo bana ba sekolo ba balawa bana ba sekolo gore wa bona nto ya gore re le batho ba baso re tlaisane ga ke eme le yona ebile ga ke dumellane le yona ke re moloi mo theeleditšeng o le gona le bella thaka tša ga go tlogele bana ba sekolo ke lebogile kudu malome ka kapa ke bona o ka re banna ba gešo ba eme go loka ka mo ya ba eme gabotse moroka monna gešo re a leboga mantšo a mabotse mantšo a kgothatso a e leng gore motho ka bo yena o swanetše a tsebe gore moloi ga a khutše ebile moloi ga a lape go rapela e fela rena batho o kitimela ga moremi ba go fa ditaelo ba go phethela go te kwa o ka re o kaone wana ba maoto wa setlo sa nyaka go tseba seo jwale tseba gore nto e go hlakišitšeng gore o kitimele ga moremi ge wena o te kwa o ka re o kaone yona e sa tšwela pele le wena jwale batho ke rata molaetša wa gago wa gore batho ga ba phethe go fitlhela se sengwe se diragala kore wa bona malome ka kapa o swanetše o phethe ke fentše ke botša malefo ke re malefo wa tseba ge nkare ke nyaka koloi ke phetha go fitlhelela ke kry-a ke phethe a ke eme nna malome ka kapa gobane ke tseba boima ba gore ge o nyaka selo ka gare ga nto o e nyaka malome ka kapa go tlo tla di-challenge tše dintši kudu ande ge di ka go kry-a e le gore no ga o ne maatla o ka se e fitlhelele nto o e nyakang o kgone gore o bona le mo ke mafelelong wa go no tla ntongwe e tšeelo tšela ka moka tšeo di dirileng tše botse di bušetše morago o swanetše wena sa ka go phethe taelo bea letolo fase o phetha taelo o tla bona nto o e nyakang o tlo e kry-a
pele ba ka tsena ba atamiša go ne le se sengwe se e leng gore motlho mongwe o rata go se fetiša pele ba ka thoma malome ka kapa ke ne nneta gore ka lebaka la nako ko re nyaka go di kwa ka moka ditaba tše a ke batamiše batswadi ba ka ke a le dumediša ebile ke a le amogela gore le tle le be le rena ka mo ke malome ka kapa nna le ya ntseba ke ngwana lena wa ka mehla le kae batswadi re gona ditaba di ka mo go wena ngaka o gogele fasenyana kgaitsedi yaka o gogele fasenyana ya o ka tamiša wa botša batho gore mang go bja mo go wena o kgone o kwagala ga botse go tlo bolela taba tše re tloge re di nyaka kudu re ka no thoma gona ka kua la tamiša la titsebiša gore ke lena bo mang wa ga mang o tšwa kae ke mo ka lekoko ka fale le kgaitsedi yaka ka faleng thobela ntate ka kapa ke dumediša le Dr. Moremi thobela o a bolelang mo ke lerato le kwankwa ke tšwa ke le motseng wa Moloto re a leboga go ga le kopelwana le le ka mo go koko ga nnyane re a dumediša koko le gona thobela ntate bona ke Ntate ka kapa le Dr. Mang Ntate Moremi ntate Moremi koko ke mang ke morufe le kwankwa ke morufe le kwang ya kgoši wa ka tabolokoko o ya kgaitsedi yaka thobela ntate ka kapa le ntate Moremi thobela ke Stefina le kwankwa ke tšwa Louwfontein ya alright re a leboga koko nkono itia sereto se sa galo konkwa re ko gore wa botse o se tseba ga botse ke mathomo ke sekwa ga ke se tsebe e no se re ga ke nnyane nna ba ga lekwankwa lefenya batho ba re ke lahla ka kgomo le ya motho na ga se re bina noko e tswa go mošaka e tswa go mošaka a marota e tswa go mošopo ya masebutla sa dimoseo le mathela re bana ba kgoši ba morekereke a le botsa ba renke ke kgome tshungwana a re o tlotse motagamolomo ga ke se tsebe ga botse age a batšhaba baditi ba tsene mo baditi re a leboga koko prof ke kgopela go bapala ntwe pele ba ka tle ba tsena godimo ga taba tša bona alright ke kgopela go dira ka tsela ye ka tsela mang ka tsela ye right
ke efe na ke robale bošego le mosegare ke a swa ke gore ke swa ke matsogo a thunya o ka re a gogiwa ka mogare ke gore a ke setse re ke tšeeng ke bee nna o ka šele yona ya gana ka mo teng a ke tse gore go sepela selo gore go reng gore ke motho gore ke Solomon na ke tsebe kore ga ke sa te tseba ke šetse ke fo ba thulusa ga ke sa go tseba go hlatswa ga ke sa tsebo apea ke šetse ke fo ba motho ke moka le ngwana gešo wa lesogana o na le dijara tša mengwaga o timetše ena a timetšego ke motho a fokolago monagano be re fohlwa re kwa batho ba ropela ka mogorobostala ka tamping ana bjala go sa le ditampi a re tsebe gore ngwana bo rena o sa ja bušwa goba go riaga jwang ka ena ka mo ngwana ešo le ena wa mafelelo ke ngaka ga a sa bereka dilo di tlemilwe ka gae wa re go sepela segagabi ka fale ke gore go epetše dilo ka mo ausi le ena ke mo latelago ga a robala o hlokofetše mara ga a robala ba ka bogadi jwa gage kore ba metše meno a mang gore ba tsogile maatla ga ba nyako kwa selo go robaletše go nna ke le monyanana moloto ka re ga ke ba founela ke tlhaka ka ena ba re bona taba tša ka kua ga ba di tsene ga gona nto ba tsenago felo ka ena bana ba tlo adjusta mohu ga a le go bona ko re emaeme le ka mebušareng go sa kolota di-6,000 ka tšea pasa ka iša bušare ke lela bobedi ba re ko saede ke saedele buhu ga ke fetša go saedela buhu ke butšha ka bušare ke re jwale pase ya ka itlo tšea ke ba ka re ka kua lapeng le la batho ba le ba ga ba sa ko balo jwalo ga ke tšea pasa ka ke išia bola le ya buhu ba re aowa jo ria certificate sa mohu ene e riago certificate sa mohu ba tlo mphounela kwa mmušareng ga ba feditše ka certificate gore ke tle ke se tšee goba ba tlo botša kgaetšedi ya ka tlase tšee nna re fo bona go keteswa ka la boraro ga ke fihla ka ga bomohu ka lapeng la mohu ba mpotša gore id ya ka e tlile ga ke botša gore e tlile e tšo tšea ke mamare tšo tšea ke rangwana mohu jale ga ke tsebe gore pase ya ka ba ntšere seriti goba go riega jwang ka re di tšo tšea ke bona ka botsotsi be go sene le kwano go seda selo mmatswalantswe mola ko okile molwetši ba sene taba le ena le monna le morodi ba rakile kwa dešo ka lapeng ke boka ba re go nna batswalantswe gore o jele ngwaneno kang ka re ke buja kake ke lekgale ke ketesa ka re kore ka kwa bohloko jo bogwa ile gore ke je ka bakala ka ya ka gae ka rapela ke ba ka bošate ba raoa tla o boloke kwa dedo batho ba ba na le bothata le wedi jalo a re sa tseba tate ka kapa re ka gare ga bathata bagolo betseng ya rena le betseng ya ka ga borena ke nna le mma le ausi a ne bophelo e mogolo a morele go ntsheng monna o fulongala o sepetse ga ba da boroko bana ba ipheledaga bošiba jana o ka tafolo ka pokoditše lapa la botho o dutše le wasadi eo a bana o fololaga ka bofepa ka bagabo bana piano o tšhabile ka nako a bereka go ba ija tšhalete tša batho ba re go bega a ka tla ka bana piano ba tlo bolaya botswadi ya ga ga re botša gore ba mo phitše pelo gore na ke ditaba le botho ke tsotsi ka mo bana e mongwe ke waiana wa e phepela ga go de telo ka go e boka o sholoto e bujana o goga loto dada ga ile ga ka ke ba setla pelo bana ba robala ba lla ka bekolo ka moka ke ba baiane ba botša ba itia ke batho o bitšiwa behle ka sekolong ba rubula ke batho ke tsore ke badi ba go riang e ba re go ke thaba ye boiano fola laelwa a lora a elwa le dilo bo jarateng ya rata ka go epetše dilo wa iana ke boiane ke re go ke bantolo ke bogadi bake ga a robala le ena o kwa bo go nna bjala ga ke tsebe gore na bothata o ima monna ga a bereke o swere bothata ga a bereka peace job e fotla le wa di-50 ya go rekela bana tša go ja nna ka mo ke rolagane le mathata a dikoloto tša matšhonisi ka re ngwane ešo be ke sene mothuši ka ga bana ba ga ba sa bereke ke tethola ke tethoša ke tšea tšhalete tša matšhonisi ke patela ka e yaka le kgodo le batho ba le kookile bolwetši mmatswala ntsho mpotša gore ke jele ngwana gešo jalo gana jalo ba rostekene le nna o nyako nkiša ka motlase ga mobo ke kgale ke lwela phelo jwa ngwana gešo ka re mohu o robaletše kua go nna moloto o itše ga a robala mpitša re ngwana gešo motho wa go swana le wene o a hlokwa ka moka ga nkebe le meloko le metswalle nkebe ntahletše kua
o gogile kgara le nna ke bajwa ko go founela o le moloto o etla o sa bereke o hlaka o nkiša kwa le kwa go fitlhelela ke fola le kgono le aowa matswala ke le monna ka ba re sa le mosegare nka se phele o sepetse sontaga ka masa go tlo sejwa manta gore ke tle ke tšee mokukwa ga ke bereke re fulotleketse ja le kgaitšedi ra patela mmušarong ga ke fihla maroga bego ba nthoga ka kwa bogadi jwa ngwana gešo kore le nna be ke sa tlho ke sa tetseba gore ke motho ke fedile ntate ka kapa kore ga ke ne maatla ke a bajwa ke ne maatla kore ke bajwa le ke ngwane ešo a soga a sa robalago ye o lahlile bana ba bannyane ke ba babedi ba bagola ba raro ke ba bagola ba bannyane ke ba babedi bana bao ba swa ba re ganne ka bana ba re ba tlo šala ba hlokometse e monnyane ba re go ke puse o mpotša mehlo re mmangwane gape nna ke bona mamaka a peya mauswa ka dirapeng jwala ga ke tsebe tate ka kapa re kgopela thušo ya no di kwagetše di kwagetše moroka lebaka la gore ke bapale clip ye ke gore ditaba tše di bolelwang mo ke tše dintšhi tše kutu jwale ntwe e nkgatlhang mo cliping ye ke gore ga go ne mo kgaitšedi a rena a mentionang sefane sa motho mongwe ntle le sa gage ga go ne mo a tsentšhang maina a batho ntle le maina a bona jwale mosegare o ka re ke tšere tekano ya 45 minutes to hour ke bolela le ntate monna wa mohuo ba reng o tlhokofetse ga a robala ntate ola o bontšhitše gore taba ya radio a ka se kgone go e tsena o bontšhitše gore family ye ya bo mosadi ya gage ba be ba sa mmereke gabotse bona le mosadi ya gage le ge mosadi ya gage a bajwa ba be ba mo tšea ba mo phetiša bona ba mo emaemiša ba mo iša ko ba sa mmegele selo ba sa mmotse selo so go fitlhela tšatši le lengwe a tseba mosadi ya gage a le low fontaine a ke tse gore ke ga mme ore ke ga sese ya bona and then jiki mosadi ya gage o moloto a ba mmotsa re mosadi o moloto and then go fitlhela mosadi a hlokofala and then this family ya bo mosadi ya gage e sale mosadi ya gage a bolokwa e sale ba ile a ba bolele le yena a ba mmotšiše selo se ba se dirang ko go founela bana ba gage ba bolela le bana ba gage yena o ba reng uru tlo a bona mmage a pea magobe ka dirapeng ke bona bana ba monna o ba ba hlong ba bolela le family ye monna o la o bontšhitše gore family ye ya bo mosadi ya gage ge mosadi e ba nako a dihlobolo go tlo phatlalatšwa diaparo o išitše molaetša kua familing ya bo mosadi a gone le motho mo tee wa ileng a attenda taba ya dihlobolo le go sherwa ga diaparo so mara a re ntwe e motlabang a ba bolele le yena ene yena ga ane bothata le bona and then bona ga ba foune le yena ba founela bana so le gore go njuale ba tšere this issue ba itlišitše mo go rena o duma o ka reng ke be ba boletše le yena mara ke lekile go mo tlhalosetša gore family ela ya ga lekwankwa ga ya tliša ditaba radiong tša lapa la geno kapa tša gago ba tlišitše mathata a bona a bophelo a bona a sa amaneng felo le leng mara rena jwale ka ge re le batho ba go bereka ka batho re bone go hlokagala gore re go hwetše jwale ka monna wa mosadi o ba reng ga a robala ka baka la gore ba tlo bolela ka yena ke ngwana bo bona and then ke mosadi ya gago jwale go bohlokwa gore re kwe gore wena jwale ka monna wa mosadi wo o ka no bo senya ke go bolela radio mara nna ke kgopela rompolediše ke nna ka kapa ke radio and then ke mo a kgonne go tepha nako ya gage and then a ntlhalosetša gore family ye e mošitetše ge e tla molemo le diaparo tša ngwana bo bona e sa le diphatlalatšwa ebile di beilwe o tšhabile go diphatlalatša o di beile because of bona be ba se gona so the reason why ke dala this clip ga ke nyake gore ba tle ba lebaletše dingwe ke a ba gopotša gore taba tša bona ba di beile jwang jwale a ke tsebe gore
pele ba katle ba ya go tlalletša taba tše di leng mo kapa ba di fokotša go ne le se mohlomongwe o ratang go tsena go sona mohlomongwe pele re ka ya ka kua go bona ke di kwele gabotse nna malome ka kapa ke di kwele ka mokgo sesi a di beyang sesi dipolelo tšo di bolelang mo ke nnete a gone yeo o oketšang go yona ke nnete ntate Morena. alright a la ya go bofolola diaparo tša ngwaneno Ka mokgwa o bolelang ka gona gore yena o re founetše a re botša ka tabeng ntho e bolelang a se nnete ka baka la gore nna ka nako e ke ne ke be ke lwala mošimanyane wa ka wa bobedi a re mama ke tsentše airtime ka re go yena ka re a re o nyako bolela le bana ba mmamogolo wa gage ka re go yena ka a founa le ka ntle o tla ka ngakong o tlo mpha founu gore mama bana ba lešiba ke tamišitše bana ba le ka re go ba tamiša ka bolela le e mogolo e ge ke bolela le yena ba mpotša ge nna ke ba founela ke moka ke re tatago lena o kae ba re awa tatago rena šo ke re mo feng founu ke a mo tamiša ke re le kae monna ga masanko o re re gona ke moka gore a le lebetše na ka gore rena ka segaga bo rena re tšea kgwedi mo bekeng ya bobedi ya bo 5 re dira dilo tšela tša go phatlalatša diaparo ke re aowa nna a rakwa ka baka la gore ka nako re le ka kua lapeng ka baka la gore a ra tswa ka bothaga ka kua lapeng la ga gore rakile so nna dilo tše ntšhi a re tsebe re emetše ge le re founela le re botša gore lena le tlo dira jwang diaparo tša mohulo o bereka jwang ka tšone o itše ga nka raba yena a re aowa maabane ga ntse be ke na le kgaetšedi ya gago ebile o sepetše bošego ba le ka mo ka re aowa ke taba tše botse ka baka la gore nna gane jwale ke kgole ene ga ke ne selo sa gore nka namela ka baka la gore le bolela ge nna ke le founele ene ga se bela re folola a fa ka kua Loufantene mma ena le mo founetše mogalabi a rawa ka kua ke ba founetše ba re aowa ka re ga se mafelela kgwedi bona ga bana selo awa sanke ke ya kgole ka dipolelo le yena ka re awa monna ga masanko a re awa diaparo tšeo re di beile ka re awa ga le di beile gona a go netaba re tla kgwetša nako awa ga sanka ebile ke ya kgole le bona ke ge ke šadiša bana ba le gabotse ya be e le go fela ga ka go bolela le yena le bana bako ngaka right okay a ke motšheputšhong moši le a tswa go bofolola diaparo tša ngwana ga senke re kgona ntate Moremi o aletšwe a retšwe alright koko a ke re diaparo tša ngwana ge re boa polokong di bofa ke mmamalome a go jwalo koko tša ngwana ga go di bofile ke mang kore mokgalabe ga re bolela nnete batho bawe be re fo ba buela ka ga go itša ga re itšeano ke moka ga letlo le batho ba agela letlo re nxa ke moka le poelela morago rena le nna mmago bona le bana ba bako be re fo ba buela ka bona bile ba sa rate o tseba selo ka rena aowa le tšatši le ga ba ilo tšea ngwane wa ka nna re tseba ga ba tlo tloga le a ilo mohlapiša e lego mogolwane na ka bo 3 batho ba lega ba tšea koloi ba sepela a wana re botse ba tekelago kgante go baya mowe ga ngwane wa ka ene ngwane wa ka a se a nyalwa ba ilo motšhantšha fane gore ke Masako ga ane ngwana mowe ga ba ngwala bana ba gagwe e fa Macy Mmapule Basako a ba nyala aowa kore go nyala ke re ra lešire koko a ba ntšha selo ba ntšhitše 300 300 3,000 ebile ke re 300 ba mo tsenya semantši jalo ga ke tlile go bolela ke re aowa kgante go le reng le nna ka re motho ga a robetše le tshwanetse ntšha ya kgomo gore ba re aowa nna re tlotle re ga go fetile ra ba gona re tlile go ntšha kore batho ba modimo batho bawe ba sehlogo kore ga re bolela nnete e tletšego ba sehlogo ngwana ka o ba re a robetše e monyanana ga a tlile go tšea a ba re ga a robetše mola mohlareng a sa re tletleretlere
ke boka a tloga ya ka ngako ga a fitlha ka mela ngako ke ena re ko ga metsi monna ntse a re jesus wa tsega ko go lebeletse nnana wa ba jwa wotile ebile nke lo tsubo ka go tšea ngwanela ka gore ka fo kgomola ka re furu a ke ya ka malatse ngwanela ka mpotsa ka o kgonne gore a gomola kore ngwane go ba sene taba le mosadi eo gwana jwano bona bawe e le go betse ke ba baka ngwana ka o ke kgala a ntšhitše tšhaletewe baji bao ka moka ba nyetso ka lešira ka moka e fo ba ngwane wa ka ke ane ba tseba gabotse gore ba tloria se ba seago ke a bona koko a re dienso batswadi ke nyaka go le lemoša ntongwe ya gore ngwana o le bolanka ena ke ngwana ke morwedi yago ke ngwana a boba ya go and then le lla ka gore ga se a robala ya go le tlile mo le kwešišeng gore ba tloutša baroka ba tle ba le thušeng go robatša morwedi yago ba ka se kgone go mo robatša ba le ba se gona because of o bolokile ke bona and then a bolokileng ke bona ga go ne ka mokgo prof a ka tleng a tšea lena le ne le nnoši and then a ya go bereka dilo tša mosadi ola a ne le monna gape gore a re ke monna ga go mmolokile o mmolokile a kere and then o mmolokile ba le gona and then o swere bana ba mme ola ntate ola o dula le bona ke papa a bona a gone molato so be ke nyaka gore be nka thabela ge taba ya mohu re ka e beela ka thoko gannyane and then nke re tseneng mathateng a lena a maphelo aowa nnana ke a ba jwa mogala gore ko opa ke tlhogong wa saloga ke tswala ke mmane tatane le tlhabise se mo magetleng a ka se se šorošorošorošo le gwa bjala ke be ke dutse ebile ke pala ke go sepela kore thakaleng ke go tatile dilo tše dingwe le opa bošego le mosegare ebile ke fo tlhoko ko tlamile le gona ka kwa lofountain and matsogo le ona le mo mogolong ke a kgamega mo kgwetse ebile ke palela ke go dia foloforola matlho ke sa tse gore bothata ke eng ka mo teng le gona and diropetse mo ka go gobalantse kore go opa mo matolong gona nke ke ruele manare a mokgogologo ka ona go ya kwa maotong ke moka monwane o mogolo ke moka o a runya metlhe le metlhe o a runya and ka lapeng laka go bo tshwanela ga nke ke ka kgorong mo diketing ba beiletse ba di beile go je šoro aga ke moka dinkatse dimpša magotlo noga setladi sethunya a re ke se tlile go thunya ngwana ka ke tsore ngwana ke bomang a re ba tlo mo rekela batho ba dithunya tlo ba mothunya a ke tsore bothata ke eng koko nke ke rie so ntompa sesi kae tompa sesi ngaka ntompa ga go kae go gomotse radio e a tima sese awa nna ntompa yaka ga itse di ritše ga re mo hlalošetša gore sese tama potšišo e bonolo ntompa ga go e kae ka moloto that's right o nyetse kua moloto ba ntšhitše dikgomo le ga ba se ba fetša go nyala ntate morena o ile go goroga wa gorogela kae ba ntšhitše dikgomo jwang like tše di seng di a fetša go nyala go diegetseng dikgomo ke ramagadi ga ke re dikgomo tša go phela mara wa tseba re ka sega geno ntompa ga e steneng ka magadi kore a ke rate go botša ntate moremi re itše ra re go kgaitšedi ka gore re itše ga re ya fao ra ya ka gae ga gešo gona kwa tafolokopo ra ya ra laela jwale ka re go sogana la gešo ka mo lapeng ka re rona a ra fetša go nyala batho ba ga ba hlabiša jwale re tlo bereka jwang ka re ka sepedi ntompa e santšwe re ebe ka mo gae a re go rena a re aowa gape ntompa ga le šetše go ntšhitšwe magadi ka re magadi go no swana le ga e le gore go tšhuma majwala go dirang a gone bothata le sanetse re le emetseng ya lena nna ke botšiša ka go tseba setšo ka mokgwa se sepelang ka teng okay so ntompa e moloto o gorogile o feditše
a re so fetse ntate Moremi Mm. a re so fetse ka baka la gore ka mo re beng re le ka gona re ilo lokiša taba tša batho ba bagolo Mm. re bile le bothata Mm. ra re go ba le bothata a buti a raowa ke tlo le patalela be re le ba babedi le mohu O be ke le- thaswa le mohu o bo thwasa le mohu ee jwale mokgalajwe wa gešo o mosogana le la gešo le a re aowa nna ke tlo le patelela le mokgalajwa wa mosadi ye a mmitša ka gae a re mokgalajwa ka ga e le gore mokgekolo wa mmona gore o a bajwa ene a bajwago o hlakantšhe le taba tše ene a gona ntho e re ka iriang a gone ntho e ka mo thušang a re aowa gona ge ga ba sepele sebara a wa ngwanela a madima koloi ra tloga ra ya ga gona mo rena re beng re le gona ke moka ba botša tshepedišo ya mabaka gore go nyakegang a go nyakegeng mogala jwa masako a re ba ke tlo fikiša melaetša mara tšhelete tša kgomo di tlo patela ke sogana le la gešo ka mokgwa a e hlalošitšego ka gona a wa gwa se be molato rena re tšwela pele ka dilo tšeo jwale ge re mo founela re re a wa bute gape jwale ke kgale ka baka la gore re shotha mola le mola le mola tše ntšhi re itše re tla ditirela ka sentana tše tša bana re fepa ka gae ke moka re lokiša mo jwale re dutše rena ka fale go nyakega taba tšhalete tša kgomo tšhalete o ga etle go a fitlhelela mo e le gore mokgekolo ka mo lapeng leo re beng re le ka gona re aowa bo magolo gape nna ke a le bona gore le a sokola ene motho a tetlamilego gore tšhalete o tlo e ntšha catch ga a tšwelele mpheng founu tša gage ke mo founeleng aowa mokgekoloela o a founa gore gape founu ele a e tsena e re mokhulu mogala jwa gage le yena o a founa gore aowa ga e tsene aowa ka bošigo gape ba tsoga ba mo founela e a tsena gore aowa ke mo tseleng ke tiša tšhaleta bakgekolo bao beke ya fela a go tšwelele motho be re na le mokgekolo moloto yena ba le ka kua go rena a fela a theogela ka kua a tlo re bona go a fitlha mo mokgekolo a re awa bo magolo dilo ka moka di lokile mara jwale ga ra goroga ka lebaka la gore mokgekolo ela tšhalete gage ya kgomo a e sotswe a re go rena re bo magolo gape le a sokola le nna a gona ntho nka phegang ka yena mo badimong batho ba ba le tshepitše gore ba tlo le patelela ga ba patela so tšhelete nna ke tlo le lokolla ene ke le lokollago so a go ra gore jwale ka mantšu a mang a ke le goroša a ke re gala patela tšhalete ya kgomo ra re morena a raga tšhelete nna le tlo mphang yona ke 2000 ranta fela ya dilo tše nna ke beng ke le thuša ka tšona tša batho ba bagolo ke mokana ke le lokolle le e ka gae ke moka re swa re founu ga itšedi gape ditaba šidi a re aowa bona ba tlo ba berekile ge ba le lokolotše ka baka la re tšhelete legala ga e gona go go napa re lokologa ga rena jwalo go kosa gore ke mokana mokgekolo re hire taxi re tšee le mohu ke moka e ka gae re thome pele ka gae re ye ka kua ga gage gore dilo tšona ntate Moremi a gona nto e lokileng a gona nto e lego gore ga botse ke tlo e bolela ka re nto a nnete yona she dilo di hlabe di hlakahlakane ka taba go šaetšega le mathomong go sa lokiše dilo tša badimo ga botse go sa lokiše dilo tša badimo ka re rena re moretše ra rawa ka mara re no šwa ka gore thaso ke e šoro e nyaka e le gore o tekemišeditše go na le batho ba e le gore ba family ba go thuša jwale yena a tepofa re le ka gae re ilo laela batho ba bagolo gore aowa ka ga le re bona nna re bajwa re ajwa mara jwale a re lena sa tshwenyegeng tšhalete o ke tlo e ntšha catch lena le tlano e pona tše di fela go di nyakega mo masaeteng ke moka la kgona go lokiša dilo di padile ga di itla gona fao alright motse wa gae o kgaetšedi le ile la leka go bereka lena aowa tša ka gae ntate Moremi a ke di tsebe ka baka la gore mohlomongwe ke yena e lego goreng go fela a lokiša ka molalapeng ka re nna ga ke ne le bona ka molegae ke ya gae le gore ke moka ke ile go hlola mokgekolo ke fetša kgwedi le yena o ka re ka fale go lokiša yena sogana le la gešo no ke a leboga be ke nyaka go kwa gore koko mathata a balang o a balang tompa ga go ile kae alright ya re ka tšwela pele malome ka kae
re a leboga kgaitsedi yaka koko o hlalositše tšalapa la gage e leng tšalapa la ga bolena gore ka kua gae ka kua koko o a bajwa mmele wa gage ga o gabotse gating ba re go ne le dilo dithunyashidiwe Tladi. le a robala koko Ka gae. ee Magodi a pele ao a be ke tlogo ke robala go seneta matšatši a gona banna dikgwedi tše tsona tše ka moka le tše tša go feta kore o kry-e le ga e le 7 a ke a lamola ke robala o kry-e o moriri a ka re aowa mo a go sa loka selone e ya kgoši kgaitsedi ya ka ya moloto ka kua lapeng la gago wena ntle le tše tša go thwasa o right ka re ke kole le mo voice note mo o bolela taba tša malwetši diatla tša go thunya kae nante ka kapa ke a lwala gore ke kgone go fetša kgwedi maoto a no loka ke sa kgone go tsamaya ke a bule ka matolo ko ke re le molwetši ke mo kile ga bohloko ke thunyetša ke matsogo gore ke lekile go ya tleliniking ba mpha dipilisi tša marapo ge ke nwa pilisi tšela o ka re ke tšhela mollo a mokgwele re go thoma magetla pele ko gore o ka re gore go sepela ntongwa tlhogo še a e fele ka moteng gore go ka mokgwa o mongwe ga o ya tleliniking bona a ba bone selo a gona ntho ba e bonago ka mo kore a ke kgone ria selo kore ke no duma mmereko go eletša ka nako e sa le nna no letheka le le a gana ge nka no re ke dira se seng ke a inamologa ke tsenelela ke motoronko go mongwe ko sa re ke sake ke dule fase theka lela le a gana ke emelela o ka re go dutse di-block stain a gona nto e ke e kgonago ke tlo no phentše ke le gopotša tlabe le seba mathomo ba gore ke le gopotše o boletše ka taba ye nngwe ya gore go ne ngwana wo o ka reng gore ga a robetše gone selo se se mogogang ka maoto ke kole gabotse ke mošimanyana ka wa bohlano wa bo 4 ke Thabang wa mošimanyana ngwane o na le gore ga a robetše ke mokana a no tsoga bošego a no tsetla ke moka o mošikinye Thabang bothata keng ga a ikutlwe tšatši le lengwe wa mona kore a lora a e lwa le selo ke be ke re le tatege ke re aowa ga a fologe ka re nna ke robalela moseme a tla roba le mo go nna ke kgone go bona ngwane gore bothata jwa gage ke eng aowa re tšee se re beye ro retse re tšee se re direso awa ngwana a khulapenyana ene a ne kwešišo ga a ne ditsebe kore wa tsekeng a ba re ga gore ke tlo mošapare a wa ntšha pompolaya ene ke go gonyane o na le 8 years o na le 8 years ka moka ga bona motho a ntse o no mofa mmereko o no thatša mole o mongwe o ria grade 11 a nke ba sa feila nke ba ria grade 12 ba no phela ba re gape mekolo mama ya gana mekolo ya gana le ba bannyane mekolo ya gana jwale wa ngwannyana ba re go ke peti yena o goga loto le le dikile le bodile la raete mo fase a re gape mama o tolela ka le a gana ene le mpabiša lehlakorile a wa ra kalokana ka tšere kalokanago ka tšona jwale le re mola le ba kaone ke moka lefela le motsogela kore boroko jwana a ba najo ka moka ga bona ba nolala ba bobola bošego santse o lalolalo o tsoga wena ke moka o lebelelane le bona jwale ke yona ntho e ke beng re itše ge re ngwala ra re kgopela thušo ga gona boroko kgaitšedi yaka nko tšele kopelwana leo le tliše ka mo go wena ka mo koko o boletše ngwaneno o boletše wa tseba o humotše o theeleditše a ke tsebe gore ka gare ga tše ba di boletšeng ka moka go tloga mathomong go fitlha gone jwale ke tše dife tše o di tsebang ke tše o sa di tsebeng ene wena ka lapeng la gago o eme jwa tše ba di boletšeng tate ka kapa ke a di tseba ebile ke di kwele nna bothata bo ke tlileng ka bona ke ka kua gare ga motse wa ka ga go ne bophelo ga go ne boroko bana ba nola le ba tsoga o ka re ba tswa ba bitša ke selo ene ke dutse le bana ke le noši
ntate wa bona e sale a tsamaya ke motho e le gore ke wa ke tsoga le bana ba a go loke selo le mmereko ke lo fela ke bereka wa fela mmereko la ga o fedile ke swara bothata ka bana a go jiwe selo go fitlhela ebile ke tlo hwetša mmereko le o tlile o tsoga gape e ba ona ke theogela gore bothata bo boleng ka gaka mo jarateng go na le mo gongwa ke monola o sa omeng o ka re wa makhura kua keiting maoto ga o tswa ka keiti maoto a opa mo ke leng ke swere ke maoto a ka a bohloko bošego ge ke robetse ke a ntšha ka gare ga dikobo ga a dumele ka mo gare ga dikobo mmele ka o dula o le bohloko mahlo a ka a bone sa kgole go na le ngwana šo ba re ke dimakatso o tolela gage o ka re le na le selo ka mo gare sa sepela ngwane o lla ka hlogo bošego le mosegare o lla ka hlogo a robale ke itse ka motšea ka mo iša mothong ka lotole le bola ba mo fa ditaelwana mara go a swana ntate ka kapo ngwane la o tolela šila le fole le selo se sa bonala ka mogare ga lotwana ga a robale bošego ka mo godimo ga masenke pula yanwa go se maru yanwa pula go se maru ka nako go tsamaya dilo dikatse šidi magotlo a mangwe šia o sa kwešišego go tsene tlalengwa ntate ka kapa ka gaka tlale o ka re ke a madi ke swara tšhelete legodu ge le dikela tšhelete la ye gona ke reka tša go ja legodu ke reka bupi legono bupi yo la bofetse beke tšhelete la ge ke e swere tšetše ga le dikela le pene a e sa le gona gore go tsene tlalengwa a ke ikwešiše le gone bjalo ge re e bitša matšetši a tlaleo re e bitša gore ke tlala madi ntate wa bona o gona o a bereka o be a dula go ntse le ke ngwaga wa boraro o no tswa ka molapeng a tsamaya a tshokgothola bana ba sepela ka šala le bona ke kokobane le bona o dula le ba bangwe kgwedi ka kgwedi wa gola a ke bona gore ke mafelela kgwedi e monna modimo no tla o rekele bupi ke sego mogola ke tla go botša re ke etla tšatši be le dikele be go hlabela sontaga ke sepele ke go bomaki ke kgopelele bana be ke e latelago a tla a gotse ke kokobane le bana ba le go sa jiwe selo e gape bjale ga o re bona a rena ga ke ne selo ga o ne selo o sa tsogola mara wa bona gore a re ne dibe a rena kotšaka o ko ntlhalosetse ka tlale ya madi ke e jwang mama tlale banna ntate moremi go ne le tlale nngwe ya madi ya madi ke jwang ko e tlhalose kgaitsedi yaka kore ke tlala 7 days ke tlala 8 days ke tlale e jwang gape gore re tlale o ke šoro eo o reka bupi le gono a bofetse beke wa fela gore bupi yola ga bofela go fele sukiri go fele letswai go fele mohlagase go fele seba ka ena nakwe kore le kgono tšea matšea makae le sa je re kgono tšeang poro 2 days or 3 days le gona mo gare ga kgwedi di fedile re fetse kgwedi mara ka mo go makhi wa ka a fela a nkwela bohloko a ngathega a nkwela bohloko a ngathega le dula le ba bakae ka mo gae mo ke dula le bana ba fela le ba bakae bana ba ke 5 ka wena le ba kore le dula le 6 le kore ngwanyana kwa mathomo go na le bana ba babedi ge ba hlakana nna ke 5 ke kokobane le bana bawe ke sokola le bona monga bona o gona o ba kgothotse
o fepa bana ba ile gore ke bana ba bang o bereka ga botse mogala bo o bereka gabotse mo dipolaseng o no tla nako a nyakang o tla ka nako a nyakang and ka nako e le a nyaka a e tla a nyakang o kgwetse ke patla mme le bana ba le lešoko ga leo a hlanole dipotla go gotse maabane le kgone wa tla o hlanola dipotla ke a jwa a tsamaye ke ka go maki ao a gopa bana ba go le sasa mama ke golla ba babedi ba godile ke golla ba babedi and bjale ke thuša ke gore ge go ya ditizempeng ke bereka mmerekola wa 6 months mmerekola ga o fela mmuti ke kgwele bana bana bjale ga nke be go ka ba mmereko go jwale ke nolela gore ke no kgwetsa mmereko e le gore a o fele a re ga ntirela matepe e be e le gore a ke felelwe ke mmereko ke a bereka January to January ka re mmereko la ko o berekang o a fela ke 6 months ke patlama le bana ka sebete 25 tse dingwe le tse dingwe wa gona o itse go tswa ka mo gae o rekile koloi ye o feta ka yona mo sefirong sa ka a nameditse kgarebetse tša gage ge a boa go di latlha o tla ka kua lapeng a tla re ke tlo le bona lena bana ba la ba re jwalo tata gape jwale re swere ke tlala a hlanole dipotla a fetša a gate koloi ela a tsamaye koloi ne petrole bana ba ne dijo thobela mma gorena ntwe e ntšhitšeng tate ka gae go be go diragetšeng ge tate a šalaetšwa ka gae a ya go dula mo a dulang gona gone jwale nte e ntšhitšego ntate ka gae e be e le motho e le gore o be a bereka a dula kua mmerekong rumong tšwela go tse e le gore o phela phelo jo a bo phelang kwa rumong ke phelo jo e le gore bo phela ke bana ba e seng thaka tša gage jwale ke mokanagane e le gore yena bjale o tšea maphelo a le a bana ba le jwale mo le yena e le motho mogolo o itse go fihla ka gae ka mokgwa nna bego ke mo tseba ka gona ba tšhentšhitše ke gore ntwa ntshe e no tsoga gona mo kgwedi ga e fela a gole le kgone ge a tlogola ka moswane a go botša re ka moswane go na le mo ke yago ke a kae ke a ditaelong o ile gola mo ke tletla ke le bona ka Sontaga ke bo wa sepela o gola fawe ro be re mmone Sontaga late ka gore o itse o ya kae o re šia mo ka tlala o diregana a re ke a go botša gore nna be ke le ditaelong gape le child ke tswentšha ka moka mo nna ke neseng gore motho ela e napile bjale ya ba tlhakatlhakano a lwa le nna a bona gore bjale ka mo ke palelwa ke go dira dilo tšaka ga ke tswa ke ga tlilo tswa thoma e lwa le nna thoma e tswa šole a ilo nyaka dirumu mo a di nyakago a dula bjale mo e ba gae ga mahlaku go fihlela le gone bjale ke gae ga mahlaku e le gore wena le yena mama se segolo se le se bakileng ke eng se re se bakilego ntate Moremi ga se ra baka selo nnete ka ga a ile poleke a sa boe ene a kgona gore botša maaka gore ke a kae a sa e moo a tlo ba Sontaga late mola e le gore a šia a reketse selo o nyetšwe mama a wa sa nyala salaneng kokota ga botse koko ka lapeng la gago a go le šira go no ba koko ke a boa
swara mo ke a boa ke ela ka kapa re swara mo ke a tšea ke ya go fola nko iše mola go koko ga botse go diragalang ka bakgonyana ba gago awa nna ke ne bakgonyana ba makgonte monna modimo ampana bile le ga ke itšana a senke ke be mokotokoto mara gore ke fedile a go ne le mosadi a swana go le nna mo lefaseng ke ya bona fela bakgonyana molomo ke moka ba swa bana ba gape bophelo bo ke bo kwang bana ba gago ba bophela go kwagala gore ka moka o ka re sello ke se seteng sello ke se seteng mma gore na monno a senke a go kry-a o ne le mokgalabetsoko tšatši le lengwe alright go ntse le ka gore re swanetse re le thuše ande re ya go tsena ka gare ga lapa la monna re o tsena jwang ka mogare ga lapa le la mogala mo le tlo tsena ntate moremi ka baka la gore o itse go bona gore ga a teketle ga botse ga a ipsine ga botse a tšea se leng sa gage a ntšhia le bana ba le marathanaka ke bo mo apeela o mo hlatswetša o mo direla dilo ke dira dilo tše ka moka a bona gore life ke e phelang ka mo ke re ke agile gape ka montle go a dipsinwa ga ke tsamaye ko dipsina ko tiketla ke rela re mara o ile wa tepha nako ya gore monna ka ge a ria tšetša go tswa tseleng o di ria le makgare ba maso o a te compara le makgare ba le wa lebelela re ga botse makgare ba ka bamphalekang ke eng e nna ke sa e direng makgare ba e dirang ebile tšeo a di nagane ntate moremi aowa yena mola a leng o bona a le gabotse a teketlile a boa a tla tšea ntongwa le nngwa ya gage ka mola wa se botse ba gabo ntate moremi be go na le ba e le gore ba ema le yena ba le gore a ba eme le yena ba re ge ba mmotsa ba re gane wa o e tswa ka molapeng o tlogela bana a re nna ke nyakwa ke tipsini ke nyakwa ke teketla a ke teketla ga botse alright ba tswa go yena ka botse gore a re koko ge lena le robetše o ka moka makhung a lena o rakiwa gape tabe santse le lokiša bona taba go lwa le bakgonyana koko e swanetše e loke le nyake go tseba gorena bothata ba gore ke lo le bakgonyana ba ka moka keng moloto le wena ka kua moloto go no ba bjalo le wena ka kua moloto go no ba bjalo motho o ba robetše o bo sa ile ka bo robetše o ba boile kgopolo ga go beile kgole ka kua moloto ka kua tabeng tša mogala ba gago le phedišana ga botse bophelo ba ga botse wa tshepiša gore o tla feleletša go nyala le ga botse ge o ka tlhokofala o kapa wa tsoga o tlhokofetše go ka se be le drama awa nna ke nto e ke mmoditšeng yona a ke re ba le kua lehung jale ke nto e ke mmoditšeng yona gore batho ba modimo emaemang o kgone go hlabiša ka baka la gore ga ke nyako gore se se diregileng ko se tle se direge mo letšeeng malebiša a se ntho e right e santse gore le dire swanetše le hlabiše mokgekolo a sa phela a re go nna a re aowa ga nka kgwetša matogo ke tla dira le gore ke hlabiše le ga le gore dikgogagane tšona be go sa kgone gore isebegane ba re nna a se nna motho a go bolela go rasa ke no go lesa wa rasa ga ke fetša ka gomola jwale dilo tše ntšhi ka mogare ga malapa ke be ke botša dikgaetšedi tša gage di re aowa rena re tla e lokiša re tla e soloba taba mohuto ka baka la gore lapa le mmatswala gago o robaletše mo atleng tša gago o okile ko ene go kgopela ka ga geno ebile ba sa tše go nagana gore go ka nyadiwa jwale dilo tše di riang ka mokgo a se ka mokgwa go swanetšego ka gona ba mmea fase ba dula le yena fase aowa sala ga batho mo dula le yena fase nna go ne phošo ke e bonang gana jwalo ene moroka ge ke theleditše taba tša batho ba ka moka banna ba ba modimo o ka ba sola
bana ba kokoa ba bona re man ke dithunya ba kgatlhiša banna ba batho ba ke o ka ba sola bothata bo bogolo ke bona bo le ka lapeng la koko ka baka la gore ge o ka thieletša go ne kgaitsedi ya bona ba boletse gore go ndua le ge re bolela soki o ne o tlogile ga gabe o tsene ka lapeng la motho o tituletse le mosadi ya ka mowe wele o a ekwa gore a se ba rwedi fela nne a se kgaitsedi ke eng le leng ke morwa ausi o latela gare be re go ke di bone o ke morwa sese ke morwa sese morwa go ne mengwe ge mekae wena a a no tsena ka metseng ya batho ebile a dula tlenkae o ne bokae 23 o tsene ka lape nke le tlhaloseng taba e ya gage o ne 23 years o ka lapeng la mosadi e ka lapella mosadi ka foko o emapele ka mo lesogana le lone o ne 23 years se tša dula lapeng la mosadi ba go ba le bana ebile ga se mogorago ee mosadi monyalo ke mogolo ga a lekane le mara ke mogolo for mo go yena mo go mošimane mo go mošimane le bana ba gagwe gabotse go na le bana ba bangwe ba gagwe a sa lekane gona bo e le go ba bagolo ba mosadi ya dula go nae ee ba bang bana ba mosadi ga ba lekane le ena tshepo ke ba bagolo ke ba bagolo mo ba bagolo mo go mošimaneng eba no go bothata so lapa le a tseneng ka mo go lona mošimano ke lapa la monna go ba eno ba mosadi o tekagetse ke ga gabo mosadi o ke ga bo mosadi o le ena e fo ba motho ba madile ba tenelago ba mosadi o okay go bothata mara nna still ke sa bona problemo e le mudu wa lapa la koko ye ke e bona ke bona problem e le mudu wa lapa la koko because mudu wa lapa la koko ku ona o e leng gore o hloka thuso ga se wona ge o ntšha makala e leng gore a hloka nnete ka gare a hloka tsela e right ya gore dilo di swantse di tsamaye ga botsene batho ba dire dilo tse di lokileng mo bona ola wa mathomo wa tlhokofetseng ba be ba montšheditše 3000 o ba no kokotile ba ntšhanyana bonnyane bo ka moka ga bona setlogolo se dula motseng mo ebile le bana ba gona ba mo fetang ya ka mo gone bothata malome ka kapa bo bogolo ene ba swanetse ba bolokiša koko lapa la gago le ne bothata lapa la bana ba gago le ne bothata lapa la ditlogolo tša gago le ne le mathata ke ngaka šibale ka mola ba ne le bothata le bona ga sebe ba goroga go felelela ngwana gago o mongwe o šetše a robetše o la robetšeng go tlo nyaka gore taba gona re e tsene ba bomogala bo a gage a le gona ka mo ke tša sesi ka mo le ile la rola dieta koko la lapelela mo sesi ya nyetšong gona go a go lokiša molato wa gage mathata a gage wo a ba le bona gape fa batho ba mefuta bile ga ba mmefile ba ga mogwane bao bile ga ba mmefilo mokgalane ga ba mmefilo ga ba mmefilo aua ga ba mmefilo a ba monyaki ke a bona ga ba mosola wa ile rialo koko le boneng koko se se napang se le fa mo go nkgopolo ya gore le bone o ka re se se a nyakiwe le boneng like bošaedi le bo bone kae mmatswalantshe le ka ga ngwana ka ga gate o ne le e mongwe ka re ke phela diana ba monyetse ka lešira awa ena ba feta gona moferong sa go bile ga a dumediše ena mokgekolowe a feta o ya gona mo ga pheladi ebile le balwa ba ga o robetše gare bjalo le kgono le a ile mo apola ena beke a senke ebile ba tle ba mmotša ba re mokgekolola o tlogile
ebile ga ba mmefelo ke rela gore buele ka ge le batswadi koko ge ngwana a lla a re batswadi ba ka ke ne le bothata ka gare ga lapa ga ke ne bophelo le monna le ile la dira eng jwale ka batswadi le biditse meeting wa batswadi goba le ne o dulalana gore aowa wa ka ba mmefelo ga a netaba le e berekile jwang koko rena go ne dilo tse ding gape koko re ka se di lokiše ge go tlhagile leihunne le e berekile jwang rena a bona ngwana ka ena e ke ne go nae o ba kwana le go nkutela dilo tse ntši le ena mokgalabje o fo e bolela gona bjano ga ke šitše ke nena e mola bona gore bjano dilo di apeta bjano gore a wa nna mma mokgalabje ke na le ga ke ya mola ke tswa ka rite a ke fitlha mola ke re awa a mpotse selo gore gomme mogwane gomme o tlogile ka molapeng awa ke fo di kwa gona bjano le ena bjalo ga šitša bona gore bane di apeta bjano e ba gona mpotšago a re kwane kgaitsedi yaka tšea le kopelwana lewe ka mo letle ka mo go wena mma le ngwanenu ge ba e tlotla mo radiong mo ba tla ba e tswa ka lapeng la gago ba ne nako e ka kang ba le ka lapeng la gago ba le ka mokgo ba leng ntwe ya gore ba tle ka lapeng la gago ba tle ba fetse matšatši ba fetse dibeke ke setlwaedi kapa eno ba ntwa gone jwale beno ba ntwa gone jwale a ge ba planne leeto le la mo bono gona ka mono ka gore bjano ya go ya mabololo tekisi ya go ya mabololo ya go ya ga moredi e kaone ga e tumedi ka nnete ka gare le re yaka ga ngwana wa tseba wa ke butšwe ke prof ge e ka ba ke setlwaedi gore ba kgona go tloga mo ba dulang gona ba ye go kgobokana ka lapeng la awa koko ke sa bolela a ke re ke setlwaedi ke re ge e ka ba ke setlwaedi ke be ke re ge e ka ba ba ne le go e dira motlho mongwe ke ye e leng gore monnola ga a e rate banna ba bantši ga banke ba thabela gore family ya bo mosadi o no kry-a e tlile e tletse ka mo gae motlho mongwe ke be ke tla re ke le lengwe la mabaka e leng gore a ntšhitše monna gore a no tekerashetše a tipsina le ba bangwe ko thoko mara ge ba re e nobile taba gone jwale ge ba plana taba go tla mo petseng tše kgolo e ya kwagala gobela koko nna ke nyaka tabaše le tlilo nyaka thušo a re tsene tabeng ya thušo re thoma ka lapa le nke e tle ka moganyana mma gore na o nyaka re go thuše jwang mabapi le taba lapa la gago ka taba ya go hloka boroko number 1 re go thuše ka taba gore ka gae go be le boroko ya bobedi le bana ba kgono ba gabotse jwang sese ba kgono hwetša ba sa tsene ke moya e mebe mo mmeleng wa bona taba ya bana ya boraro ebe dilo tše mo jarateng ke di bonago le pula ya gona go sene maro ya bohlano le tsona dikatse tšeo ya boselela ebe ya bophelo jo bo botse ka molapeng kore like o bala dikalafi mo go wena le dikalafi mo go nna mo mmeleng wa ka alright o kgone ba gabotse ke tsona fela why o sa bolele ka taba gore o nyako boelana le monna gago gape o lapeng la batho well o fetša buang ka go ba ka mola lapeng la batho o fetša jwang
gone bjale se be go nna ke le bohloko ka gona ke be ke dunne gore a ka boa mare bjale ka mokgwa ke mmonang ka gona ntate Morena ke no bona o ka re monna a ka se boa ka mokgwa a leng ka gona. ke mo ke botsišang gore o nyaka re go thuša jwang o duma dipoledišano le gore o duma gore re o boledišana le yena gore o nyaka re dire eng gore re botse ye wena o e nyakang rena re tlo e latela re tlo go thuša ka tsela ye wena o tlhokang thušo ka gona. Nna ke nyaka gore a boe ka gae mathata ka moka a fela. o nyaka a boe ka gae alright o sa morata mogalabo ke sa morata alright go ya le ka mokgwa seamo se leng ka gona ga jwale go tlo tlhokagala gore wena le mogalabe re lebitse mo lenanegong re kwe mathata a lena gobane a ke re difamily di apallwa go lokisa taba ya lena kgaetse diaka jwale re duma gore re ilokiše ka gore a go thuše gore o no lebelela mogalaba ya kua e segale o ya kua e segale wena o a kua e segale o a kua a kere ene ka mo lelatlana go lla gore o dutse le bana o lla gore o goga boima bana ba lase ba ga go nnoši le yena ke ba gaga le swanetse le thušana and ge e le gore tate o gatela pele and then le kwaneng gore tabeng ya bana le o bereka jwang ka re bana ba ka se robale ka tlala papa go bona a bereka akere re ya go ya bobedi koko re bereka jwang ka taba ya ngwana gago o e leng gore o robaletše ku le nyaka thuso wa mohutamang mara pele ga botse re ka tsena go yela ku a re kua lapeng la gago o hloka thuso ya gore go berekiwa ke o hloka thuso ya gore le wena go be le boroko dikatse mathata e leng gore a go šetse morago a tsamaya le eng gape ko le mmele wa gago kukolo re wa ba le go bela ke jere ke bulula ka mokgano mo sehlabi se sengwe sa mehuta-huta lethekang ke go tatile dilo tše dingwe le ga ke le kwa ga ngwana ga ke tsebo le go tsoga gore ke tsoga ke hlakile mara ke sepela ka lepara ene ke a kgamega go kwetse ke dilo go mola matlho a ke sa tsebe gore mothata keng kore tlhogo go mašia mehuta dirope kore di opa moopo mong ka moka le matolo ona a ke sa bolela go ya kwa magotong ke moka monano a loto o mogolo o forule ka malaka dikatse dika aga tladishiwe aga nogashi and tuya sisi mola gating gona ke sa bolela bothata le bolona alright koko nna ke kgopela go botsiša mo tšhelete ya gago o dira eng ka yona o a bona seo se dirang ka tšhelete ya gago aowa tšhelete aka ga ena ngwaneo ya go robala e waka re kotse ke motho o tlo ja bufa tshwana le batho ke go kgamiša ka ena gapela ke be ke tšee matšhonisi gapela ke go tshwana le gore wena ke go tšea matšhonisi gore ke sa tsebe le gore bothata jwa ka ke tlo fetša ke itšeng mmušo ena kua o e adile aowa le kgone bakgogolo ba bile gola roe re o ba kolota bokae bo mashonisa koko 1000 karata gago e kae ke gona kwantse o gola bokae wena koko 2200 why o sa re go fetše go gola kgwedi e o tšee 1000 ka moka mashonisa a goge ya gage wena o šale le karata gago gape o ka se tsogo o tsweile go mašo a ke re mashonisa re kgopela tšhelete re nyaka go thiba mabaka a rena ka gae nka seke ka tsoge ke tswile o boletse motho a morebe nka se tsoge wena re ya gore kgwedi e go gola ba tšee tšhelete ya bona and then wena o šale ka ya gago and then o gapeletše go phela ka yona ye o šetšeng ka yona 1200 koko reka bopi bo bogolo and then wa reka dishebo 2000
a kere 1000 re fa ke ya o le mokolotang and then o shetse ka bokae ka 1200 ke šetše ka 8 a kere mola ga 1000 a bobedi o tlile o tšea 400. ga botse gombe le mokolota 1400 Yes. mara nke bo bolela nnete khunadi e khunadi nka bolele a ke re nnete jale batho ba se ka re letšhonisi ke ba babedi a kere wene e re ka kua go kolota o mongwe ka tafolkopo and then ka mo ka nako la wa dima tšhelete a re tletše moku 7 eo ke moka o sa kolota mmeolo o botlhalošetše o se ka raba gapa o re 1000 o bolelang kete ke motho o mo iwane sesi koko o kolota bokae mashonisi 1000 ee ke 1000 ga mmago a kere ga mmago mošedi aowa le seke la bolela maina batho awa ke be ke no zama gore Eh, ke mo tlhalošetše gore a bolele nnete a ke re bjale ka mokgwa e bjang yena o bolela o ka re o kolota motho o mo iwane that's why dr moremi a rawa wena ga gogile 1000 eo ye e šetšego o a kgona gore o te phepe ka yona alright bona koko o kolota bokae o kolota bokae go batho ba go ba kgopetseng tšhelete se ngaka mme ole wa ka tafolkopo ka nako go fetše o hlaga mathata ka mola o tšo adimile bokae a e šale ba 1000 ka kgwedi ela ke re ba se ka etse re ile o reka dijo ka kwa ga bomohu gore batho ge ba etla ba kgone go kry-a diteanyana a ile adima koo e le gore e hlola ke eng gore koko a le ka gae a palele ke go beya tšhelete banna tšhelete a se ya gore ge o e kry-ile ba re ke 10 ranta o je 10 ranta ka moo gopola gore ka gare ga 10 ranta go ka tla kotsi se ka re o bona tšhelete e tlile go wena e le 10 ranta wa ja 10 ranta ka mokana ga yona koko mengwage ka moka ke eng se sebeng se go paleliša go beya tšhelete ka re gone jale go kwala gore o tsene ka gare ga dikoloto ka lebaka la lehu kgalekgalele ka moka ntate modimo kore o be ke swara tšhalete a ke tswa gona ke swara tšhalete ke gore ke sena mathata gore gona jale a ke tsore menyage gabotse e ga se ba ka nnete ba tseba ka mo mafaratlhatlheng banna ba gešo ba lla ka soundo like tlhokomelang soundo ba re a iclean a itšwe gabotse ke kgopela motho ya re monitoreleng soundo sesi koko o kolota bokae mashonisa ka moga low fontaine a ke tsebe gore ke bokae ka re ke gopola o le wa ka kwa ka tafolkopo o kgwedi ya go kolota feta o re wa fele 5 o shota ka 5 gore a mofetše wa ka tafolkopo ne e le 1000 gore e šale e ba 1000 kgwedi ye wa go tšea ka yona ke lona tšatši leo ke kgwedi a santse a mofe ka yona ke le tšatši le go hlolega mathata mokgekolo e la a rawa lena pheta ntši nte le tlo re ga di fedile ntene makoko a mfa tšheleteng ke nyako tseba re ke bokae o kolota bokae a kwe ke re tšaka mollo fantene a ke tsebe ka gore na ke fantene ke tse mama koko ka lo fantene o kolota bokae 1.4 alright no sokola mma gore na le gona 1.4 plus 500 ka kua o shota ka 5 go la gore a a e yo namelela kgwedi aowa alright go ra re koko o kolota 1900 ka go rialo ga e tlhaka go ra re godimo ga pay ya koko ya kgwedi e ke go ra re koko o šalela ke bokae ke 300 a kere le tšea tšhelete batho ba le ba kolotang kgwedi e ka moka le a ba patela o golela bana ba bakae nna ke golela bana ba 5 ntate ba 5 a kere godimo ga bana ba 5 o ka se palele ko go reka bupi wena ya gago le reka šebo 300 la koko le o patela society ntane le goge boima kgwedi e tee le goge boima kgwedi e tee ye e leng gore le tlabe le tseba gore ye re goga boima ka yona kgwedi e tla ntšheleta mme e tlabe e feletše e tlo kgono petšha mabaka mola le mola nkore ke kweše something koko tafolkopo o dula le mang ke dulela bošeba le bananyana bao ba ga
ba ra go dula a ke re bona ba le batla e le dula le ena moshimane wa ka bara le ga a sa dula a bo ya fase le jelo dula na ena mara okay bona mmo re ya thušong ya mama re tlo bitša ba bogadi ba gage re o bereka motse wa gage ba bogadi le bona ba tseba ga koko ke ya go bereka nka no ya go bereka le go sasa ga sesi re tlo ya go mo thuša le yena re tlo bolela mogala wa gage wa tseba re mo ke mohlalošedi lena le lo le raita kere aowa ke mohlalošeditše ge a ša le mmakgolo a romela tšhalete kua ra wa ka gore ga gone matogo mman romela 200 ranta a ra wa go thušo no emelela a ke re bjale nna tša pitša tše kgolo ne ke sa ditse rona makoko a ra ko go nametše ntene re te re ga ntate moremi o be ka mogauso no nna ke leboga ge ya tseba ba tseba kgwedi e a re sapoteng mokgekolo a se phošo gore kgwedi e tee re thušeng mokgekolo o re sapotile go tloga mengwaga e metelele a re mo sapoteng re ntšheng karata gage kae go mashonisa kere wena o kolote mashonisa wena nna tsakeng tate ka kgapo nna ke wes eba nna ke wes gore ke šale ke re nna nto e ke e bolelang ke bolela nto e ke tikušišang ene le nto e le gore le bana ba ka ba na le bopaki jwa yone ke tabe ke beng ke re ka nako molwetši a le ka go nna be ke sene motho a nthušago ge ke founela makoko a rawa ngwanaka nna ke swaraganne dikoloto molwetši a sa bajo ene o tsebo gore mo molwetši na le gona a lafišwa ke re yena na golela bana ba babedi ga botse koko ga a tsena ka gare ga dikoloto ka lehu le mokirantše a le ka gare ga dikoloto yena o tsene ka lehu nna dikoloto ke di jarile ka bolwetši sese ema pele ke kwa o re ka nako e molwetši a ba jwa wena o ema le yena o be o re go o founela makoko a re o sa swaragane le dikoloto that is why ke re ga botse makoko ga a tsena ka re ga dikoloto a tsentšha ke lehu le mokry a le ka re ga dikoloto ke a rereša o ka no tšwela pele awa nna bo matšhonisi ke kolota bo matšhonisi gore ke šale ke kolota bo matšhonisi ngwanešo ga a thoma a re tsiki mo ba re awa ka mo ba a thuša ke moka ke a emelela ke re aowa ga ke ke adime ranta ke mokana ke kgone gore ke mokana re kgone ema o kgone o fola motaolo eno o boele ka gae awa ke adime tšheletele kgwedi ga e fela ke patele ke mokana ke gapela ke apalela ko go patela o tsebe gore ke sanetse re ke reke tša goja ka mo ke santse re ke iše kwa bo matšhoniseng go a direga le gore jwale kwa matšhoniseng ke se ka tla ke sa kgona go patela ka baka la rantanela ga e tla ka mo yena ba le ka gona a na le ka gona a lafiwa batho ba le ba gona 1000 ranta ya gage ne ba re e mo rekela ditaela and then e mo rekela mašela a ba tlo mo rokelang diaparo tše leng tša gage ba kwane go le yena ka ona jwale a rawa ngwana gešo gape nna jwale ke fo ba ke le so aowa ke gomele ka gae ke fihle ke re le mogala jo ke rawa gape jwale ngwane lešo o a shota mara ke nagana gore ke founele ka kua gae ke moka tšatši le lengwe dira gore ke founele mogala jwa gage ka re gape monna ga masanko nna re a shotha mo ka mo mokgekolo leng ka gona re a shotha ka taba tšhelete ya gore re mo rekele tša go hlapa le tša goja o ile ga mphetola re aowa wene rena re ya gore wene o molokolle gore yena ka tšhalete o ya bana 1000 ranta ka ra se selo a ti thuše go ikalafiša malwetši and then nna ke tla thuša go sapota bana ka molapeng a se ka wara ka bana wena o ba kolota bokae bo mashonisa o mongwe kgwedi ya go feta ke mo a fotše ke shota ka 1350 and then o wa ka kua tafolkopo ke mo kolota 400 kgwedi ya go feta ke ba a fotše ka moka ga bona alright wena o ba kolota bokae bo mashonisa ba kolota 500 tšeetšea ke rekela bana bupi lena ga botse le ne tokološa go rata tšhelete leno tokološa batho ba eno dula inyaka tšhelete that is why ba phela le kolota bo matšhonisa ka moka ga lene
wena ya o keng o kolota 500 o golla bana ba babedi fela o sa toga ke wala re sa jo theogela. okay no mara ya gago ke nyane ya affordega jwale Moroka bothata e shebuka gore wena o be o re go weletša batho ba ke gore ba titimetse ntši ba thuše kuku jwale ba kwagala le bona ba ne le tša bona a gape ka mo ke mathata ra ka mo ke mathata a magolo ka mo ke mathata a magolo ka gore kuku le yena o ka re wa mo thuša bana ba sa wetse ka gare ga dikoloto ke gore ga pao mathata wa bona ke tlala e la madi e be ba e bolela ya ke tlala madi gape ba le kuku o ne bana ba ba kae ntle le ba ke 5 ba bang ba kae bana bašimanyana ba babedi mara eo re go ga phela ga botse re sa tse gore go kae wa sa pheleng ga botse la mogolla re sala ga tloga gale wa ile sa mogolla mogolla sa ga nayo e sala ga tloga gale ene re sa botlhokomele gore motho ga phela ga mo re tlile go kwantse re ema go tšere motho la ga phela go jale sala ga e ba gona mo o ka yena go ndwane nka se go botse motho wa batho e kukuleno ba le ngwana wa le mo nageng le sa tsebe gore o kae alright a re dire so malome ka kapane ke nagana gore family ye gabotse e hloka phekolo ya meropo e swanetse e bone malefo nke ba dule fase ba bolele le yena ya family e hloka phekolo ya meropa number 1 ka lapeng la kuku ga go ne bophelo ga ba tsebe gore ba tlaiša ke eng go wela lapa la mohuto o ka fetša o wela ka gare ga mathata le wena ngwana o spetse bokoko ga ba tsebe gore o kae ene ebile šue ba re ga a ne pasa potšišo kore ga a ka timelela ruri bo monyaka ba re ke mang wa ga mang koko meloko ga botse ga bo papa go bana ba le ya kwana le bona a wa re a kwana ka kudu gona ka a gone bothata felo and then ba dumetše gore ngwana a tsamaye le seke la tseba gore o kae le bona a kere ba dula le nna le bona ba tseba mara bothata bja ntwa yona ga bo gona batho ba modimo o ne mengwaga me kae ya sepetse ngwano ana ka go ja maka ke menyaganyaga mane jwale ka moka go no dulwa gomme go kwanwa ngaka ngwana bo lena o sepetse le rileng la mathomo o ile a tsamaya bena ngwane wa borena Peter a re ga a tsamaya nna be ke le ka Joburg ke soresore matogana ke na le mogala jo ka kua ba mphounela ba re aowa Peter o buile o mo gae jwalo re naganne re ro bitša malome go na le mo gong ba re ke ga mammanyane kwa mošola motho o thuša batho re mo iša fao aowa ka re ke taba tše botse mara nna ne ke naganne gore ga nke be ke le kgausi re mo iše ka kua ga peta ka re nna ke re bjale re golela ka mogare ga kereke jwale ka re ga ke gona kgausi ke leboga ga e le gore o tla kgona go thušega awa go a hlokega molato ga ke fihla ka gae awa ke ile ka mohwetša ga ke mohwetša wa ke dula fase le yena ke motho e le goreng o fokola monaganong ke motho e le gore na a phela ka dipilisi jwale monne awa wa dutse le rena tšatši le lengwe re go nna re sestere ke re mma gore ka moswane e be le ka labone ka moswane ka re gone ke laboraro ke nyako dira step 1 ke tlo tsoga ke kapa ke re awa a gone bothata o ka re mahlarenyana ba le gona ka fale step 1 ke ka tla ka dira a e rate ya go phalatsa jwale awa monnela bošogo jwa ntshepula e letse e kgitlagana nna re robetse mo dining room ka re ke tere room yena o robetse ka mo ka morenya ka tlase ga e kgitlagana ke a kwa mane bošego gore ke robetse go na le motho a fetago mo lebating a la ke tsoša hlogo ke re a jwanong o ya kae ore aowa ke ya ka montle ke ya boo awa ya ka ntle
ge a boa o tsena ka moreng wa robala a go tloga mo go teiwa ke boroko ka moswane ge ke tsoga ke re no a ke check-e ke kokotele monno ke mo check-e ke kgone mmotsa re a je sa jang a kgone o nwa dipilisi ke kry-a le gore a gona motho lefastere se ntshi le bula ke re mma gape motho a sa le gona ka fa a teng ka mo ntlong so ga direga le gore a bua le motho re nyake re botšiše mo motseng ka re ne go na le ba ba rate go ya go bona ra go na le monno mongwe phela kwa nageng o rata o zwala mooba o phela le diphoofolo nna ke phela le ena ebile ke tekwa ke le gabotse awa re a tswa mo go bona re a ba botšiša ba rena motho a ra mmone ko re beele motho a go timela a eya gape le a boa ga timela a eya kae so be go le tampi ba re ke tampi ka mogorobostala ka mo moragao ba re ke ka toting nna ke a rata o timela wa le sa re o ile a o tla swere dinama tša go expira ditše ka moka ra ba sestere dilošidi ke tlile le tšona ka mole a bjale go tloga mo bjala a ntšwa a etswa motho le a sa tlhwela a sa boa ke mengwage mekae go ntjwala spetše o ka re semapost bombo a e se 10 years a ke tsebe kare nna ke ile ka tete ka ntate moreni ka baka la gore ke ile ka re ka nako ke sa le mo gae a nyamela mane o ka re bo tekana ma 3 years a ke tsebo re 4 years ka tloga ka kwa ba re go na le mogala jo mongwe o a thuša ge batho ba timetše watoa ka ya go yena mogala jo ka tšea ke auso mongwe ra ya go yena ka fitlha ka re nomane ngwana mma a mphe boroko ka baka la rena re a ja re a robala ga dipula dinwa re a kolwa ba re thiba mo le jwale yena mo a le go ntsheng o jang o robala kae a wa ka tloga ge ke fitlha ka mo mogala jo a raoa gape monnowe ka mokgwa lego ka gona ke mathata gabotse ka mo lelapeng la gone ke mathata mara go leng mathata ke tlo go thuša ene nna ke ile e le mokibelo ka kgwetse ba re go ne le mpogo aowa mogala jwela a re ke tlo re ka sontaga ke tle ko go thuša and then mara e be di nyaka mmago bana mara ka ga o le ausa teng gore a roba ba ke pelo ka bana ba geno a ke fitlha ka mola sontaga mogala jwela a raowa ko go nea 1 2 3 ka laboraro furugo o sekebe wa ya felo ka re motho a go ratiwa kerekeng ka re molato keng a re motho o tlo tiša ke mapodisa a ile ga a timetše a sa hlwa a tseba mara kgopolo gore ke nna wa bomang ke tšwa ke le kae yena o tlo ba a tekušiše awa ke fihle ka gae ba re o seka ba botša mokgekolo gore ka re mokgekolo ke motho le gore ke mme motswadi pelo ya gage ka mokgwa mongwe o ne fihla o phete fela awa ka fihla ka lokiša dilo tšela ka mokgekolo go ka gona laboraro le a fihla laboraro ga le fihla ke re ai nna ke santšwa le ke tšhele metsi ke e ka kerekeng ge ke re ke tšhela metsi ke tlela ko go tswafa ke re ai awa ke tlo re gapela jale mola e le gale ke tšetse metsi ke tlela ke monagana gore e bana gape ke tswa polekeng ye so ba itse ke dire so ke lete laboraro awa ke a dula a ke sa re ke re ke tsena ka fale go duma koloi mo jarateng ge ke re ke a hlolela ke mapodisa ke awa ba dumediša ke mo mojako ba atamiša ba re le kae re gona ba re ke ga bophita maganyele ka mo ke re morena ba re o ka mo tseba na ga ka fologa mo jale ke thomo tsenela ke letšhogo gore batho ba gante ba bolela jwang motho o shapo gore o riega jwang ka yena ke re nka mo tseba aowa ga thoma ba mmulela mola tšampa mola rawa sestere ke re ko wena o re mapodisa ba re wa tsa gore motho re motšere kae ke re aowa a ke tsebe ba re gape monne re motšere kgole ene e le ga a kry-a koloi ya lekgowa lewe le a tswa le ya ka dišopong so lekgowa le la ga a boa o kgwetše le gore ka re motho o fokola monaganong o mola koloing ya lekgowa bjale lekgowa lona la tšea gore motho ke motho e le gore o a seleka o nyaka go utswa lekgowa ge le kekirišana le yena mola o thomore la lekgowa gore ke koloi yaka kgowa le la ba re la swara la betha mola le a mošapa ge le mošapa banna ba le ba raowa ebile ge ba tsena ba re nkebe le mmulela case ke re aowa rona re ka se bulele batho case le mabuka le gore ke a kae a re a tsebe so nna ke tla re ba bagolo ge ba fitlha ka ba hlalošetša tabatše ba re gana jwale re tswa le yena re be re mošitše sepetlele aowa ka fihla mmagekolo itse go fihla ka mo hlalošetša ka re aowa go bile so morwa go šutlile
wa tloga a dula mana a dula sebaka jwale ka nako a tlo sepelang ka yona nna be ke segona ka se kwešiše gore motho o fulo o tswa a radia re ke yaka ene bothata ga a ne pasa magagesho ditaba tša lena di bohloko di kwagetše gabotse mara ke tloga ke dumela kudu gore motlwa o le hlabileng ke department ya Professor Mremi o tlo le thuša and then kgomo go tsošwa ye tetekang ga le thuša le lena le tithušeng gore le kgoneng go thušega and then tabeng ya ngwana koko wa robetšeng le hloka go dula fase le diremphisi le mogonyanola wa lena gore a tla felletše a hlabiša morwedi ka baka la gore o ka gagage o mmolokile and then taba ya lena le le ba bagolo dintweng tša lena di seke tša safariša ditlogolo tša koko ka gore go nduale bona ga ba sa kgona go bonana le ba leka leitho le le teng mara gone tlogolo tša bona kua tše e leng gore ga bo bona mogolo bana bale ke ga koko so a gone taba bana bešo profoshiwe ngwanešo tše ntšhi tše ke di kwele mmo go nyakega wena tše dintšhi gore ba kgone go thušega mola le mola ba kgone go hlomega metlwa e ba hlabileng prof ge ke le theeleditše bagešo ke a leboga malome ka kapa le hloka thušo ke tla bolela le malefo o tla ilokiša taba meropa ya lena dilo tše dintšhi ka malapeng koko di senya ke taba ya go no feleletša le no tlogela dilo le no re go a ikwa re tla bona ge ke theeleditše ebile taba ya ngwana o bolokile ke batho le dumetše ba leraka a go no re nka dumela mokgonyana a tla nrake godimo ga lekgula ngwanaka number one nka se dumeleo kampane maphodisa a tsene ka bogare ene ge maphodisa a palelwa ke tla bitša mašole a go kgonagale ene ge mašole a palela gore re se sengwe se tla diega moo a go kgonagale gore koko ngwana gago o rakiwe polokong ya gage ke ngwana wa gago ga gone motho wa go fetang godimo ga ngwanola ke number one santselo o bolebotša nnete malome ka kapa le santselo o dula fase le ye go lokiša taba yeki ya ngwana and then ngwana a kgone go robala ga botse ka re ka sebere ke bitlalela monna ga ga sa tsebe ya bobedi taba ya ngwana lena wa go timela go no re le ka timelela ke ngwana la ndula nako nngwe se riegang ka gare ga maphelo a lena a gore dilo ka moka le tlaiša ke modimo gore le reng le tlogetše ngwana o e leng gore ga a ga botse ya speech motho a la sa mathomo a ga botse ene le a tseba ene a go kgonagale gore yena a le nnageng a nnela ke dipula kwang gore go tonya buang rena re ka ga e re robetse ka dikobo yena o kua tseleng gomme re nyake gore rena re be le boroko ka mogare mo gongwe re tlo blame baloi ke modimo le gane tša boroko gobane ngwana lena ga a robale o ka ntle santse re o monyakang re tsebeng gore o nyakela kae re kry-a eng 20 years gape ke mengwage mentšhi kudu ye nngwe tabaši lapa la gago koko ga le ne borokwa ebile o šetse o bona gore go o tswile ka gare ga lona go kaone ge o e tswa o wa kae wa ka gare ga malapa a bana ba gago ntwela e tlo no sepela le wena mo o yang gona le bona bosesi ba ka malapeng a e leng gore o tla boya ka gona o ka se tsogile o robetse gobane bothata bo bogolo bo ka gare ga lapa la gago ke tlo le thuša koko ke tlo leka ka maatla ke tlo kgopela modimo o tla mpha maatla ke ne maatla nna ke tlo kgopela modimo wa mphe maatla le bohlale ba gore lapa le ke tsebe gore nka kgona go le thuša jwang fela re santse re le thušeng ka nnete mokgonyana o a nyakega le mokgonyana ka mo o a nyakega le taba gore koko santse re go nyakišiše gore why bakgonyana ba gago ka mokana ga bona ba go katoga motheeletši wa Motse Community Radio Station ke lebogile kudu gore theeleditše ke lebogile thata malome ka kapa ke duma ga botse ka la bobedi re ka gona re buele mogalabi se le mogala ba gage le ba ka kua bogadi ba bona le ba bogadi ba gage nke re lokiše taba ya gage ge re ka kgona nke bokoko re rapeletše ba le ba kua go bolokile ngwanola ka la bone re buele koko le mokgonyana gage le wola ba mmolokileng kua wa ngaka
kore taba lapa leng ke e loke thuibe straight go feta rula kore vale ko kore ya lokiše bale o sa kwaneng le bona o tlo bona ba tlo dula ka mo studiong re tlo ba le bona re lokišeng taba diaparo tša ngwana di ka se dule kua ditlemile diaparo tša mohu ge di tlema di hlola leswiswi ka gae di tlema mahlatse ka gae di hlola malwetši ka gae di hlola ditlakatlakano di hlola gore bana ba seke ba lokela ke selo so re santse re lokiše and then pelo ya gago e be gabotse ngwana gago a ka se roba le kua wena mmage pelo ya gage e kgopšegile go ka robala o le so mokgonyano la tlo dia selo ka ngwano la ene go sokola ditlogolo bana ba gago gobane o tlo palela ke go ba bona ka gore o tšhaba go ya kua ka lebaka la matshwenyego le dikgotlano tše di leng gona gare ga gago le mokgonyana gago ke a leboga difounu tša ga moremi ke 072 133 6761 ke tša malefo tšeo 072 133 6761 the right reverend malefo wa mo founela tša ofisi ke 060 959 0303 060 959 0303 or o ka founela ka kua gae wa boledišana le mamremi go 071 398 1508 071 398 1508 o tlo ba kry-a ba gešo ka kua re kgopela lefele le latela letlakala la rena maga gešo le re followa le bona tše ka moka tše di diragalang ke di aga re aga maga ga borena re aga setšhaba sa borena ka gare ga page ye maga gešo re nyaka thušo ya lena le lateleng ka mehla le ka matšatši malome ka kapa nna ke a leboga le leloko la gešo ke tla le thuša ke lebogile thata a re leboga motheletši wa motse community radio nna le wena re kopana mokibelo le nane go latša meletlo from 6 to 9 o'clock ka ile ga jwa le gona ke tswile twede ge ke feta mekgotleng o tla kwa bana ba bannyane ka legoa ba reka kapa we fihlile